very humble face, with a short and a standard mitiafu. E no whatalo whalea, e tate longo fiale, lanu tatou tino lanu neena. A sa whatalo wha masarosalo nei te iwo, whape atu, ai pula mai atea. Ui o lea, na ia ta ua mai o ia o lona swafa o Efeso. Ia o tele i maua, whamtalanga i winga ia Efeso, o na ole uruai taimine sa mawhelo iai. Muli ane, ua fio atu lona tua ia ngoi. Malu atu lo ngoi, tala lo marangafa. Matu tala no fia, faali umatu lona tupu anga ma mea uma. Ai faai ulu tala ngarangafa, fai mai, o lo watali ilea. O lea wata pena mo le palota New Zealand. O lea tau vai a vea ma pule nu ul malo New Zealand. Na unofo mo mafau mo tiru tutoa I unofo ngal temilea. I saw in his eyes, I saw my image in his eyes. No tiru tutoa mo vava ai. I se tangata o leo mawhelo I le tūlanga pito I sili ona maua lalo na fōlinga u whaali mai e tau. A leo whai mai e tau. Wau leo te tāpena o te alue. E lu I le tūlanga e tau o le mea I tono o kilani. Ia, no ulangona le anganga whanga e tia. O no mawhau whaunga vo nei. No o ilo tangata. I le tāpena ina o le vaenga whau whai. O le whātua tua. I le tua sama utasi. Paula vala utara no whai a Efeso. O whea te sawai. O lalo te li tonunga le mele la whai. Wa e tali tonu I lau ngā luenga lela e ta pena e te alue whai. Whamele tadi Efeso I e tau. Ioe. Wa o lava ta pena. Ia o whai atulo I mala ofisiri. How can I help you? Mai o lofa solo pea tau mangol ta penanga. Mo lofa mai mo au kilani. O whai atu. O te alu atu I malanga ta milo le ta pena. Ale malo. Ai o te latu e fief so sani e te oe po le ase mea. E ma whai ai ono o lango mo lofa moe moe. E pa ia malama malu o le tātou wau fia sa mau poto I le nei e fiafi. O le fatu le nana tuto I le fiafi lea. Ma loo tali tonunga I eile I tu waso I eile taimi whapene. E tātou te lau lua whesila whai ai uma si o tātou watunu I tutonu se maota e tasi. O na watu lea o sa mātou tua lalo. Ma le mātou valvolusia o le whau I tu langa o sa iringa māloa Samoa. I lo mātou ai filo le tāpenanga upu whai o mālo le tunu. Samoa le tunu pele. E moli atu le nganga whaafitai mal wha mālo. O no la autou te talo, ma la autou tapo inga. O tau wai manul wha moe o le whainga mālo le wha tuatua I le tua tāma o tasi. E tau ave si o tātou watunu I nei pae inga. Au le mea moni o te fia whaasoa I autou le fiafi nei. Na ala o na tūlai ma manuia mea uma. Tasi lava. Ono le tātou whatuatua I le tua. Tātou te tūlai ai e whai swinga. E pe ona sao noa I ai pātele I le fiafi nei. Ia tātou tūlai e whai ni swinga le lei. Mo le rumanai. A wale manuia o oe. A mata mai ati oe. Lau tō lua, lau whanau ma lau ainga. Ona wha solo tuaile I nuu mafio anga me kalesi e tau walunga. O le whainga malo. O le ano le mātou tua lalo ma le mātou wha malu si au. Mo le tātou watunu. O Samoa. O le atunu usa ili malo. Na alan tātou vala mo tautu ua o tātou ainga. Nuu ma e kalesia. Ma loutou wafi fio mai mano pia I atunu esene. Ona o le sa ilinga manuia. Ma sa ilinga ta mau ainga. Mosi o tātou watunu. Mai le fio tausanga. I mātua o mātua. Ma mātua. O lea wo mai neia ngā tupulanga. O loo wha solo pea le sa ilinga malo lea Samoa.
na whauao, whaupoe o tātou mātua. Salo te lo Efeso po tupulanga luna tolu nei taluna taunu mai New Zealand na fio mai ona mātua. Mo mai nei manonofo i nei masaili malo whaonga, whainga luenga. A lea la ua o i lesi stepu i lunga atu o le mea nala ino mai. O le sailingo malo whaavao malo e le o se mea e te tau o na tango whaatumtumu lima iai. Langa whapenale la ngona o tātou mātua. Na tapena ai lo tātou malotu tō tasi. Whaafena tapena le malotu tō tasi o Samoa. Na tapena i le loto ngā tasi. Ma le loto e tasi ma le whetali tonu wai. E mawhai e lo tātou watunu. Si tamai atunu o le Pasifika. O na avea tātou mauruai malo o le Pasifika. E mawhai o na pūlea lava e tātou. Tātou lava. Tātou whapea tua i asia mani foi. Whapea tia peretania foi. Whapea tu foi New Zealand foi. Tu mai Samoa. Iona lima e tau avele tunu. O le whaatau wanga, o le tūlanga lea, o le talitonunga, o le whaau au pea, o le tātou. Sa iringa malo. Lea ngai le aise mea mawhai o na tātou whaia. Pe a leo ngatasi le futia ma le umele i tō wha ma le whautautanga. E mawhai ai o na whaatū se whainga malo. Ia whaafetai mo loutou manatu mai i sau noanga fo i ele, fionga ele, fongo le aso. I se mea na o wanga i e whai. Ia matulanga umasa auto muli mauina, na amatai, na asa. Whatuina le whainga malo fau o iei nei. E wha maulalo pelo loto i le li. A o ia mea uma o le fina ngalo le atua. Na laina tau i manu mea uma. O le ngā luenga fo ina whai e le na o au na whaia. Na iai le fina ngalo le atua masa iai le lango. O le pa ia ma le mamalu o uso whai pule uma na lato tadi tonuina. Lo tau wala au mo lo tau manuo. Ua tatau. O na whai se suinga fau mo Samoa. Awala ni o tātou whawale vinga. Ai aver whaaftai le atua o ia na mai al whaatou muanga mo tātou. Le wotou si sila. Tolus fulu ma le lua i Itumalo uma. Watu whaatasi o latou loto. Latou te langolango ina, le whaatu ina. O le whainga malo whirwhiria fau o Samoa. Ai mātou au wai whaatasi uma i le loto e tasi. E whaatu la i le urua i tau sala o Samoa. Le fionga le sao na whaapito. E a vea ma tātou teitai. I le neino foinga. O le nganga le nāi mamori ai le nganga whaaftai tele. A vai se unga au tautu leinga ma sa unoanga. Tu lou lava. Tasi lava le tangata e taun whaafo i el whaaftai o le tua. Lona lua. O lau tau tapua inga Samoa. O lo lalam papa au i atunu mamau. E le lilo e le lanu lau tau tatalo i le ao malpo. Ma whanawhana le loto i le pai mai pea. O la au tau tatalo whaamanuia. Ma la au tau tatalo i mea umalava. E le ngata i leo tupe ma lava lava. Ma mea umasa auto. La foi natu ma sosoani atu. Lau sau au vai le mau whaavae, le ai whaavae ai. Le posta le no titile nei Efeso. O le fatu le na lai ona manu malo. Fatu tua i le tua Samoa tasi. O oe mo tangata, you for the people. Government of the people, by the people, for the people. O le fatu le na totoe o tātou mātua. O le mālo mō tangata i tangata mō tangata. Awana i lua mita ma lauto o lua i o lua tūtaulangi. Awana i o lua se e tia le malua le taitai ao o oe o le vai tima le vai malae ono i ao e pule e whai e tu mua. Awana e mita i lo malae vau pipi ma pa ia ua mea fio ele mali toa.
Au whaine I lua me te mita ua le pa ia le whale manono. Ia, po le mamalu mawalunga fo le to o sa fotu la whai. Aua e fili loa e te halu le me leo le porkiki. O oe, o le au nā le atunu. You are the servants for the people. O le fatu atoa le nā. Ma o le mele nā o te fia tu ina atu ia te oe le fia fili nei uso. Ma le mato wha malo si au. Ia e tali tonu I lo wala awina e ofo lo wola. E tau tua isi o tātou atunu. Ai a matatu I nei I le whare le nei. O te loe le se o filangia, o le o te vai atu o le paia o le tātou atunu atoa. O sama uma, o lo au whanga poto mai le afia fili nei. Ona e moni lo latou langona, lango mo oe le uso. Pau lava leo le mātou talo, ia lava la unsa. Na tāwhe tau I fiti o e la po. A leo tāwhe tau wa tasi ni masina wa o atu e pae. Stress free, my brother. Wai vai mai e te. Tina le tau e fia, ma tau ai ngā maa e fia. Alfa tupu te reina le nao lo manosi. A sao ma confident, ma comfortable lau whalo. E sao ma whau ngai te miu. Ai a whai ma le mole le tā campaign. E no te tonu lea, e le I usere lei. O la utua lalo wha le usol na ia te oi. Aua e te popole. Ia whaasanga tonu lo waa I le mea o e tali tonu iai. O le asa saina o le whainga malo fau. Tasi ale mea na mātou te patau la iai. Na o le tua. That's why we call the party Whatua Tua I le tua Samoa. A lona whaiunga ua tasi. So that the whole nation will become one again. And that's what we are trying to do now. Apart from all this fighting on Facebook. O le ngango le fiafile nei, lo tātou ai ngai. E a mata tu I nei charity begins at home. Tātou lango le tama lea tu lona o na malu mo na paia. E le iai lava se Samoa wa tūlai. E tau ave, le tofile nei, I te tonu o New Zealand. Ai wo manatu o le fuata malona lau. O le tai malona tau tai, o le taimi ma le tangata. E le ilava er tātou tau tual malona New Zealand. Wa te tau en tātou pure nuu iau kilani. E le ilava le maatongi, e ma le maalafo, ma le tātou tatalo, e manui ai le nei atunu o New Zealand. Wa avea ma tātou ainga na lua. Le tātou te o mai nei tātou te ronofo malava, malafo atu le tele o le tamau ainga I Samoa. E mātou te whiola mai ei fo I mātou I Samoa. Ai ala na mawhai na whaile mea lea le pa ia malu o Samoa le fiafiri nei. O le tātou tutu whatasi. E lango le whamoe o le uso, ia Efeso. Ma o le mātou tau le maufo nā ua mai umo uso a minsta. E vevela le porkiki I Samoa. E le lei o nei e whaima malu rua ma maua o jacket ma mea umo. Uso o mātou na tāma mo e malaya lengse vai. E se umo ko kingi, e se o fwai. A lale talia le atua na mai. Na fili le atua lo na wa. Ai sea, na maur whatuatua e ele lango a Samoa umalava. Loto pa ia. Ma loto mamalu leo tātou whatasi le fiafire nei. O le tatalo fo le nā, a inga, wo, mai masani, ma tātou umalava, o tātou mai le fiafire nei. Ia, o le talo sanga le nā pe a whapea tātou te nau. E si I whatasi le tātou taulanga, ina ia manuia le whamoe moe o le uso. Ma lana tau sini o ngā wale, whalanga mai au whai nei. O kilani, se tasi o lau mua o New Zealand o loo fetuleni uma mai ai le ese o tangata Pasifika.
O le ngā luenga la tātou Samoa, ia wa tātou tala ngafa fo. E Samoa wa nofo I fiti. E Samoa wa nofo I niwe, malalo tonga maisi atunu. O le tātou ngā luenga la, ia, o le tala ia tu le tala le ia Efeso pe le tusi a Paulo. O la ule la ala ngā te wo whawana anu ngā pātele anu fia. Si ia tum tau psi sili. Wa le usi tae nu Efeso mua muan wha mua mua tupe. Ai ngalo le mea lo whale, tua lensa no I pātele. Wa mamango I vio Israelu. Wa ngalo le latu o tua. Efeso, awane I ngalo I ate o ele tua. God will never leave you forsake. O la upuna. E o mai le so wa sisila. O le malo si anga o le fast. O le anapongi I le tai au malpo. Monday, Wednesday, Friday. O le tali le nā lo wha mai le vela o kau inga maa le aru. Ma mawel to fi ma lie, ma mai e wha sanga tonu e ati na ele turu. Ia, wha ta iso mātou leo le nei fiafi. Talo le pa ia man mamalu sa mo wee, I au tō lo whangia le tātou wha mai mo le uso. O te teletonu lava, o le waa e whautele, ma o le waa e sifa atasi, le waa o sa mo o le la fo lau I pe au, mata lolo le wasa. Mātou ale puna, mo mātou ale ana, mo mātou o lolo pito waa. Ina ia ua nei mama I oa lo sa fo lau. O mātou whamanianga muri na. Ma le mātou teletonunga. Sa mo lava ia, o le atunu usa ili malo, mai iailo mātou teletonunga o la mātou te talo mai pea. Ina ia manuia lo whamai mohi. La fotu foi le aio fina ngalo e le tau au ia lau puata ma whai ngā, ina nei fiafi le pa ia ma le rolo sa moa whamule mole, le stala. Ia ma vatultu langa e le whain tātou whatinoa le tātou lango. Ia pe a whapele maua le stala ngole. O le tātou whamai moe. Ma whau whatasi. Au atou te tu la fo ia le savalinga o le awhai nei. Ma o le mena na lai o na tu lai ma manu malo. O tātou ainga. O na o le ngālu lue whatasi. Upo masani. Ma male venga. Pe a tātou pulpul lima whatasi. United. We stand, division, we fall. Ana ina to whamal whautautanga sa ili ei malo. Mosio tātou atunu. Tanga lo te loa o le live tātou mene o le whaalangolango mai whaalalongolongo mai lalulangi atoa. On behalf of our delegation from Samoa, honorable members of parliament, deputy ministers, and our delegation, it is with great honor I stand before you tonight as a member of parliament, cabinet minister, and chairman of the Fast Party, to be part of this special milestone in our journey as Pacific people, especially our beloved Samoa. Auckland is the entry point of New Zealand and our Pacific people, and been the backbone of this country since the Pacific migration to Aotearoa. Tonight, I am proud to announce and endorse our support for Whanana Efeso Collins, who is our first ever Samoan and Sons of the Pacific to contend in the city of the mayor of Auckland. We have more than 3,000 Pacific people living in Auckland today, especially our Samoan community, families and friends. I ask you all, let's stand together and show our unity as our Samoan people used to have in Tangata Pasifika. Vote for Efeso Collins for mayor. Let's make history tonight. Soy fua mai manuia. Ia, la lefa mata fauloina so mātou leo. Efeso, vai whalongo mai utau leiso leo.
No launga mai ai Amerika, LA, Utah, San Francisco, Tamila mai o Walu Christchurch, Tefta o Saunil Taio mai Wellington. Ono al whaafitai le tunu. O wale lango mo tatu aingal whaatutue le tu sa mo tasi. O lo leo au tutue. Ia leo o sau whai atu lau whamanuia mo oe. In nei fiafi. Whawau, o le ula lea. O le ula le manu malo. Can you come forward, please? O le wha solo le nei, o le wha solo le wha tuatua, i le tua sa mau tasi. Toi a watu e wha se lau wai au ula. Ula lanu ena o le ula ua matua. That is the declaration of your winning, my brother. Mali tali tonunga tātou te hae le wa o manu. Tuso mai lau sungai. Watu te matawhewhe a rere I pāwhanga. Ia e ata I teimi uma mai smile. Olo leta komi, just smile and wave, boys. Wale aise le lei o le mātou whai ngā malanga. Nau si se leni whatau wa au tau au iai. Fionga li minsta langolango. O nai tupe nei nā lolofa mai ai tātou a inga uma I Amerika. Ma New Zealand o mātou o mai e wha o atu I o au. A wai le tau ria tātou tā lai nei. Le tau ria. Le tau ria tātou la Samoa. Nā si lua a whetā la. Watu e. Matai lau siwa. Mam, a vifo le a whetā la patele. Whara, a whetai leo wha longo la tue latu I sare longa. File mua nuu taruna sau. Ala tue ulava vale fole nuu pēr tue watu. Ia, whai uso mato leo. La whain mato siwa Samoa. Ali Efeso ona mato tu umuri lo lea. Toi alo vai mero palasi lo leo ngā volon meneso. Ua matua I le lava vaha almalanga. Au mato mai lava ne fiafi, tu mul wha alo. Ia, se tali sa paia le fio mai o Samoa, matala mai au. Aia manuia lo wha mai moi. O mo ngā lo whana, talusia I le tua. E te wala au atu I a te au laso lo wha au unga. Tātou te poto ai I se lotu e toi whai po e pātele e le latu. Samuel tātou manu malo. Manuia le fiafi. Au tātou pes. Tuala
Ministara usumare laule mare toa tusa foi mare saulanga utu o le po a saulanga para I au a se upu fa o tele ya o se saulanga o se mare lenga fa tutoa ile fioga ya para na a to pelo no sa e folava wa para la maya o le sa dios por el lumo o le pito motelo o finalidade este ora Paulo se bangana le po toso to mutu pala lo sugal te malanga mal mamalo tatu malo ya o manatu la fanga solo per tatu programe o le tausanga te si vai sa fai ai se maftanga para utalo vo ile ekalesia al sugal fa fenga ya Reverend Alessandra fui mon McCarthy mal fatua ya eti I West Hapa sa o walo yai o se tasi o tangata taravau o e whaarangolongo ia I le whiau wharafola le nā fo ia piaf a o le whailaunga whapitoa ngā whangaina I le porkalame le nā o le sunga ia Efeso Collins Temi le nā ele I swafa vaane le pa ia le swafa whanana whaarangolongo le nā aso Le iva, to see iva. And I said to myself, well, e yele wala wina le atua I le nei taravou. E yele wala wina le atua I le nei tama se tu lou le whionga e whanana. Alo ya mato masani, te ia lewa mato whenai ma masani, se I o lava ina siro na lima o le alu I porkiki. Le ana tau vama iai I le local pora o tara papa toi pole tausanga ruafi sumatolu na manu maloma iai se ia o I le tausanga ruafi sumaleono sa tau vama iai I le tofinga pole tulanga councillors e o mai le temile nei so ina usiro na ao ina ia tau vai le pule no e leo se mea na fate ia uia pe a fuel te siva iva na o wa I whaalongo ia te ia, na o loa lea, muri a ia. Lea au alofo lea tua no le walawina. Me lea o le aunga au te nei po. Lea alofo lea le tua whio, mima tala mea au. Tu watasi o tua au, tātou whawhenoi. Lea whionga ia whanana, Efeso Collins. O le pūtua, Thank you, and please stay because we've got a little bit more we need to do. E mōmona o whawhelua atu, pa I o le atu nui o nā tūlanga lupeina. O te tū ai o te lilia, a ta liu foi ai popoe, a wai whainga tāle lave o le vāo sā. Ia o tau pa ia le popo, ma sā o a wā o whaia, a wā o pa ia. E mai le vavau e o atu I le whapavau. E le mawhai e lo nei tangata vai o na au talaina. Ai o te manatu, o lea wa singa le ngalu, wa api le uli, o lea wa sā vai olo, le whaiva whao si taulanga, sā whita, I tunga ai, I susunga, o le ao whaalupenga, o le paia o le atua wa tātou sapi whaatasi ai le nei afi. E moni ai le upo o le tusi, o le aso le nei na whaia e ova, tātou te oli ma fia ai. Momoli le whaptai tele, ma le whapmaalo pā tele, a wālau sao mātang o fie le nei pō. E le ngata wa maa ngalo, umai a uanga sala, ai wa maa ngalo umai fo I anga salo maa sino to toi le nei tausanga. Honorable La'auli Alimali Etua, Pausunga ali ali minister, tausa afia ma le mata alia, whapea sui ma malu o le mauta fono, a fionga I minister ma o tau ainga, whaptaile a fio mai, whaptaile talia o se whaatalaula,
O ai ea lo nei tangata whaatauwa, o tau sii mai ai le whala si ingatā. Pangalia, o tali tonu o mautinua, le moni o la o tau lango le nei tau mawhainga, le nei sa ilinga mālo, o wāsiru mana I manuia, a o tātou tangata, whaapea tangata umo au kilani nei. La auli, whaapitai le tali mana, whaapitai mo upu whaala ei au, whaamalo le lango I lo nei tangata. Sau whaapea o la e nofu Maui Amerika, a vea I oima presidente o le malo teli. Whaapitai wa tātou whisila whai I luma onu, ai le o tua onu. Le malue whaamata e fia o Samoa o poto. Le lava upu whaafitaia I la o tau lango, la o tau alofa tūlai. Le atua pule te tele, ia I lona alofa malonanga lei, ia te o tau umalava. I just want to say thank you very much to everyone. Firstly, thank you very much, Pātele, for your words this evening. Thank you for allowing me to speak at Mass the other day as well, and we appreciate you coming this evening. Thank you very much to the ministers of the Crown from Samoa, especially La'auli, who we met in Fiji. When I walked past, we were sitting in the lounge, and I walked past La'auli, but I didn't want to look at him. All I thought was, I know he's famous in Samoa. And I was so shy because I was dressed really bad. I just had shorts. La'auli's right, I just had my shorts and my t-shirt, and I was really shy, too shy to say hello. But La'auli, the minister, looked at me, and I felt like I could go over and say hello. And I just want to say thank you, Minister, for welcoming me and for receiving me. Thank you for bringing your colleagues. I know you've been on a long trip overseas. And I just want to say thank you to everyone for your support this evening. I know my team of the campaign and our volunteers are here, and I just want to say thank you very much to everyone. My family has come as well. They are on these tables and somewhere over here, Dad and Mum's side. My mum is in Australia, and all of my brothers and sisters are in Australia. What kind of family doesn't support? That's why my Sakikoa side is here, and my Malie side is here, but my Satufia side is missing. Hey, but that's all right, Mum, I know you're watching on Facebook, I'm just joking. It's my mum's birthday today. Yeah. But she left me for her other kids, that's all right. Can I just quickly, I know in a minute we've got a few speeches, so please stay. I know that there are people here who are standing for local boards, and can I just point them out? Firstly, I want to call on my sister, Josephine Bartley, also Samoan. Can you stand, Josephine? Josephine is a qualified lawyer. She's standing for the ward councillor in Maunga Kia Tamaki. So if you live in Glen Innes, Panmua, your family is there, can you please make sure you vote for Josephine? Is Pamela, thanks Josephine. Harry Toleafua, where is Harry's here? Harry, can you stand? This is Harry, also a son of Samoa as well, and Harry is standing in Mangere Otahu local board. Papali Itele, our MC, is also standing for Mangere Otahu local board. So please make sure you vote for Papali. Pamela, are you in the room? Mills is the surname, eh? This is Pamela Mills. She's part of our City Vision team standing in Mount Roscoe, Puketapapa. So that's... And somewhere is Sango. Sango Whiangainga, is Sango here? Where's Sango? Sango, can you come forward? Sango is Samoan as well, and she is standing in Manurewa for councillor. So we're wanting to get a Samoan in Manurewa, so please, we'll go with Sango. And I think that's everyone. If I've missed someone, I'm sorry. Who? Kitty. Oh, Kitty. And this is Kitty. Where are you standing, Kitty? In I beg you. Sorry, this is Rachel standing for Puketapapa. So thank you, everybody. That's awesome.
So thank you very much for coming this evening, and we really appreciate you being with us. Thank you for the support. Thank you for the endorsement from our government, and it really is a pleasure for us to be here. This is me done for the evening, and I will now hand over back to our MC, Papali Itele. Thank you, everyone. Malo whakatai, I rau whiwha whanana, whakatai mo sau nanga mata ko whia lei pō. E hamere koe whakakangi sau pakipaki la pō, amor kako purangu ule la so ai. E sika swinga lai titi o tātou programe langa o lea ua whia whaise malo longa tātou malo whalolongia, malo malama tātou. Lena malanga mai Amerika lisa malo longa o ina loa krai sete o mai Wellington, e rau whai umai ili tātou apitono ule lei o kirani. Melea, o le a wala watu i le telenga ia le ngoi mo le tātou whaalolonga, ia ona tu muri lo leo le tātou malo whaalolongia, ai whaaau i le tātou whaamui. E leo te mas tātou programe, e leo te mamau, ngonga i siwa Samoa, ia, watu lo lema le tātou mātou upu whaatou whaumalo le tātou whiafi. Ua sauni mai lau telenga, le ngoi, whaamule mole, ia, o le taimile nei, hello. Yeah, wall. Ua saukia le u o la inga leu makau. Moku fo i le vai ni uloa ka ringa sua. Pa ia mawalunga ngai po i lau fionga pakele. Pa ia le ka lau whainga luenga pa ia le kua i ngai po. Ai ase ka ringa sua i la fionga kai fongo. La fionga le liming skamal masiofo. Mal pa ia le whainga malanga. As kau kenga wasa moa poko ngai po. Ala mo mo ia o kai ka fai koa. Kai ale i ulau ngiu. Se iau fa se mua i muliawa. Se iau fa langu i vai ungu foa. Awa o ngalu o le kai kukui. Ai a leo o peau mākaloloa. O leo o ngō fōi e kia seu. Le pa ia i muliau ma ese. O lau le koe whakoka fo i le sao. Pe ko li ulu fo i le fuaka o amikongu. A wā o lupe ia o le whangakia sa wā o ese. Ngai a lea ua fui whakasi. A kongo le mafuanga lea. Lea wa kuli a mai ai maunga ngi ua. Ai apo maka ko fie mai maunga sa la fai. Walilo a kui puao maunga mangua. Ai moe a pukia maunga o whikiuka. Le make makenga ngai kumua. Whai mai ua peo sei ai moe maunga o le kuolo. O wholinga maka ngō fie ia ma le mauarunga. Mauarunga lava le ngai po. Ai sea. Ai ale ua maruka ue e kia sa maru. Ai ale ua kapulalanga le waa le kui mangua mamanga. Wa a koa la au i whaa. Pei o le kala e whai ale aki o ngie ma sianga whanga. Ai ole aku uia lea, ai kali lea. Se iau li liu e sula le whale o kenge ngai lau i ie. Au ale pa ia ma le maua lunga o le ngai pō. Lea vei au e whai mawhonga ka moli o le whionga ia whanganga. Whiko i kongu i eili ngai pō. Momoli a kwa ile nganga o le whaafikai kele. Lau whionga pa kele mo sese. Mo le whainga loku maka ngō fie ngai pō. Whaafikai upu whalai au. Whaafikai ki mai. O le maka ukakalo fo i lea. Ia alofa ngia lea kua. Ia maua pelo soifua manguia le kingo. A ia sili pele nganga wale kua malong fingalo. Mako whaafeilo ia kule i le nganga o le whaaloalo. Whaakulau fo i le fio mai makala mai o ao.
I lau o fionga le kai fongo, lau o fionga le limi skama le masiofo. E wha pia fo le pa ia le whainga malanga. Malo le malanga manguia. I lau kou la koe le kai ma le la koe le ea. O le vi inga i le kua i me au piko lunga. Ma le manguia i le langi o le finga ngalo lofa i ka ngaka. Whawhikai le kua ua le wa kau lau o le wha moe moe. Sa kau ao, kau po. Sa ku foi whangalilo ka pa au o le ala kaua. Ai make ai nga sa kangaloa pe kua mangia. Ai a lea ua kako whio fofo kai. Ua kako fia le ngai po. I le lofa maleanga leo le kua. Whawhikai le kua. O leo ka ngu umalmanguia mai le whainga mala. Momoli le nganga o le whawhikai kele. I lau fionga le sunga i lauri le maria koa. I lau kalimangao. Whawhikai au o le whapiko mangu i akasi. Ki ngā le kele maleanga ngā i o kokongia. Ale ngai au o whaavava mai sau kaimi. Whapefo le pa ia o le whainga malanga. Sei sila. Po o aka mo whainga au ka mawhangau. A o alo whai waku o wale wha moe moe. Peo ngoi ai whalanga mai a lea ku. E whawhikai le alofa maleanga lei. Mako kari kongu foi, o le fio makala mai o ao. Te ua mau walunga ai lava ngai po. O mako kari kongu foi, i le lofa maleanga lelei. Walongo i kingo makangi lelei. Wala ngonga foi le whanga i kia o le loko. Ako ngola ngonga ngai ngā o le kamalo le saa e lunga suka molo. Kilo aku fai mai, ia su sau ilalo mo i po u. Au le whakali meo ke la koe whaise kāki. Le la ngonga o le kamaloa, i longa whakau waa. A o le la fio, whapea ngā la ngonga o le fionga ia whanganga. Ma la ngonga o ngai po i le fio mai makala mai au. Ai a la ngonga o le kamaloa aso mua. Koe mai ka pasalaia. Aso mua sau o le la kofi ka nguu. E whai lau kalanga a koe, e whai fwoi lau kala. Ai ali ka ili ka nguu ia kio. E mai aso mua le malama, kapsalaia, whawhikai le alofa. Whawhikai le anga le lei. Whawhikai lau whakupu ma lau whaea ea. Le ka malo aso mua sa whapea ai longa si longa whale le mau. O la ngonga uma ia ua o mai ngai po. I le alofa ma le anga le lei. La uli o ke mga kua le kala le ka malo fo ilea. Sa kuri au pua si ka mo ka vika e fasioki. E ke whai ai oe mea sili. Mai mangu malo oi le li. O la ngonga ia. O le ngai po. I le fio mai makala mai o au. O mau arunga ai ma au ke kele le ngai po. Nā kou karikongu i lo kou alofa. I le whaia ea o le kumu. Whawhikai i le whaia ea i lo kākou moku i sa vai. Ia wa o kākou moku. E ka milo ame i o. O ai se po ai le anga. Ai mai foi mai ai foi sa vai. O ai al ka ngaka pe makanga o i ka malo apia o polu e fai mai ar sa vai. Ai whawhikai e ese lo kou o sai. Whawhikai whaia ea. La uli mal pa ia ka ko whainga malo. Ia sanga ia ia o kai. O kou mamanga. Whamanguia le kua i ka ko whainga malo. Whamanguia le kua i le fionga ka mai kai palmia. Le urua i palmia ka mai kai o Samoa. Ai ale vasa Pasifika. Ia whamanguia le kua mai ia. Maua pea le file mu. Ai mai se le maua le o sai. Ia Samoa. O pa ia e le popo ma pae le solo. O le unga sami fo ia le koe fia whango ka sango le ngole iai se kau kai. Wapa i o kama maola kau ainga fo i makama. Le malu ia ku mua mapule i ku au mala kaua. Ainga i le kai ma le wao fonki. Ai apa i o le kamoku sa ia. Sua ma le mai pangua. Fo mai kulangi. Sa ole ma sa le au mua ma le laungingu sa e lua. Ka ma le mangua kele ma koko le fale ula. O ka pa i anga. E le ko iese se leua. A wa opa ia wa umong kapui.
Waka oko fo ia o se ala ua o. O uanga ma ki munga e whalao whianga ka. Ei leo le mangaku, whawhekai le alofa ma le angalei. Whawhekai lau kou whaai ma lo kou au whaai ma le au mawhola. Lau kou soaswangi lau kou kamawhangau. E le whangalo inga a whia i sionga waho. E le whangalo inga fo i lau alofa ma lo angalei. Ei o ngai ai lau kou whaai ma le au mawhola. Momoli le nganga whawhekai kere lava. I o mako a inga. O wō mai o masangi. I lau kou alofa kulai i ngai po. Ia vi ia le kua. Ma ia mūr kako kaulanga. E leo le mangaku. E le aia se whaiwai asa ma se mau. O aia le kau kai poko. Se ala ngaku i le ama. O aia le kau kai maka palpala. E le akuangi a i lio wa. Iai leo le mako mangaku wha mole mole. O le asa mako kua o se anga o le kusa pe kau ka mali i lau sirsila. Wha mangalo. So mako se mako ke makuak. I lo walofa ma lo ki whai kama. Ia ole ngai kaimi. Ia ole moe ngoa suafol ka malo kua masanga. Ai moe manga kungaku suafol ka malo a anga. Ai kala leo malie o le suafol ka mai kai salva lasi. Ai ka fesira fai. O le suafol la au ka mai kai. Wa fa pe ku manga ngai po. E leo le mangaku ya safia kala ngoa umi. Au fa yelo fa ku o le vale fiafi mo vela le fala. E kala au mai mo le fio mai o lo fionga kai kai mo le ia le fainga mala. O le wa ka penga. Le fionga ya fanga nga mo le lako vainga. Singa mea alofa whakau waa. Mō ngai pō. Ia, lau fionga pākele. Whawhekai whai ngā loku maka ngō fie ngai pō. E ango mako whai ako le mako kakalo nga. Ia alofa le kua. Ia koe maua pēle soi fua mauia. Ma koe whaau kili ako kele ngisi kausanga. E ke soi fuai. O lava le mako kalo auangi e koe fio i Samoa. Fio i pe ingei e ke mangui ai. O le iai le ko whai asa vea. Ako ke lua kalkalangoa. Ia wha pefo ia ua le leisa ko lua le au kusa ka ua ule inka kai ko lua. A le mea lofa wha ka waa lea. I lau fionga pa kele. Ta whikai kele le wha. Mo le whai ngā loku ngai pō. Lau o fionga ili kai fongo. Lau o fionga ili lauli ili maria koa. Te ala fala whakunga. O oe o lea lori. Lai ma se mea ngole ili mako maka makaku. Kongi le ngā, kongi le lo. Ave i whea, o kala e whai. E sa o ha upu e ngā ngai le au mako. E masangi hale kupu i langa ku. Langa oe o le kupu. Mako ke lea kau selu aku pe whavivi. A o lea lava i loa i lau kū manga. Pe o ngā iai mea uma. Whawhekai le o sai. Mako wha marulu aku. O ngā wale uia kulanga e masangi ai. Ka whalolonga e masangi ai. E mga koe whai aso lea kua. E li kau fwoi wha moe moe o au kama whanga. Ai mga kua pea le ngai pōi le fia mai makala mai o au. O lea ua mau nunga ai ngai pō. O le mea lofa whakau waa lea ka penga mō lau fionga i la uli al mali koa. Whawhekai le lofa mo le anga le. Lau fionga sunga i le li i la uli al mali koa. Mako karikongu o le lava mai le fionga i le kamaikai pālimia. Ia ai manga kua. Ma o lo mako karikongu o lo whinga ngalo fo i rea ma pa ia o le kako whinga malanga. I le amanga ia.
ua se keu kusi whakauwaa, wa ka penga wā, le whionga i ka mai kai pālimia. Ia, lau o whionga sui miska, puleai, o ngō le musmusu mwel vaenga le puleai whakolo ua kali. Ka lo whae. O se ua whinga le ngofo ma le whionga le kama. Ia alanga le ka ia i whale upu a masangi e malu i whale, malu fo i whafu. Lau o whionga i sui miska, ia o lau keu kusi lea. Ia lau o whionga i sui miska, i awa, ma lo le o sae. E ango whai ako mea uma e kupu i Samoa. Le sala lau uma i ngei mo mako uloa. Whawhikai. E alofa whakau waa lea mo lau whio. Lau whionga i whai lau kusi al kako pāki, whau whai al whakokua i lea kua Samoa wakasi. Lau kalainga sa le aula. Mā lo le whakokoa. Whawhikai fo i lau fau kua. Ia e mai se fo i le kau whainga o le kako pā. Lau whionga ma au au. Lau whionga il miska, ma singa lupe, whawhikai. Whawhikai o maulunga ngai pō i le whio mai ma kalamai o au. Se me alofa whakau waa lea mo lau whio. Ia e mngaku o lea e kako ke au aima, pa i o lau whainga luenga lea kua mako whaamalulu aku. Pa i o lau whainga luenga. O se mea alofa whakau waa lea mo lau sunga. I le whai whiau. Whawhikai le su mai. Whawhikai au kou kārsanga. Ngui ai nei pō. Neti pētaia lau sunga le whawhengainga. Ia o le fo ua ka penga iai. Whanganga ma le vai. Ia lango le ngei kaimi e. O lea kako ke ngei lea kungu o mauli. O le akungu o tangata whenua. O le kua ma le anga le akungu ngei o mauli. Kau mātua. E umala se mea. Ma whai ule se lako. Ie o vai o au sa vali. Pa'awetai o ina mai. Ona kire Wow, pabon-bona singa minguke. Pamaruruak Samoa, pamaruru for komiki. Ele faru ainga loko. Faru aro maurunga poge. Tokia manachu. Ele aiso mako wavangoa. Kai hao
mafuafuanga uma uare mafukanga male malanga le mele o mafuai fa marua ele fo e fa awakule ma launga ma lenga oi Gai, le kua ya o tapa foi no sofa se turi wa vale. marua e babe lava Ma i kako wo me malama si tu lolo na e fitalai mai a tia mo so wa noa. No o tolo atu do loto ma wala lo awane fa lo fisasi lo tato po. awale avea mea vai e fai ma mea ma mafa e mama Le ai va. melea ma dia lo fingar Ola a wava tu eva i olo fa moni. E le ta wangi ngai luma. maftai Fa lo fisasi football kalame ma ya fioga fa na na. laure ma le koa ma fai nga malanga waku ya fionga i di fai pure ya fa pe fo i le fai lo kusi ole fa vaenga fa fai ai mai se le mamaru o le ngeipo le a le koe o aso le o se si kulanga o le o kalai le ngoi o se kua ngo fa pure o le ngale au ya onga o giusila e pure a ya oh eu curtirei a wala o seu uma pessoa ya la ule vai fox é o wava no motiva lá o filho da lori curai então tem que para cair a pouco sala filho da lori ya le filho da wava ya lo que eu pusi para vai né bate galupe ya la ore que foi ocupe americana lá no filho ya que me lo fa ko va ya no fio ya o ba o ya o lo que eu considero e pa ka va pe e que foi me arofa ma meu ma pai ba mo boi de pa lava ba foi meu pai verea ole o e pai pangaro e a ungai e a iangai i ngā uangi i mama i koroa a uangi i mama i ora kaku wha pai mai le kai kaku o le fua pangaroa kaku woloro piku wha kaku muro koe o le auanga le aso kei whanganga le leo kose nito i whakatumai o le tunu ioe, o le anganga ngā rea tuke, aro i upaipa, kapu i upaipa. La aure mare koa, me whai ngā maranga, ma ngai el mau. Ko rau me whaku kua. Ioe, ko rau, o le waa ka maroa me whaku. O rufa se, te makai. E ave sua, kuia anga. E ave le te mea, ai ka kumule mea. Ua kumule wa ai. Ia, pois o senhor não precisa ganhar uma hora. vai melhor o cuidar. Olha, tem um cangue de rio marrom, beleza? Por lá o dia, eu faço por tua essa boa, faço por tua outra, faço por tua e depois essa boa, tá? Vamos ver, vamos ver, a mão, Não, suba de lá para o toa, mas foi para lá o palhaço se legal. Oi, foi a wale fiole lua ma le to lima. Me se foi a la to sa la to alo ma le to. Ya te lega foi atu langi ma mo ulu, fai ma fonga nei po. A le fo fita lai le, te lega tu gai. O la upule lo loto. E lo lava le toa, e lo pule lo na loto. O manatu le le fiafi. Ya, e le tau fai loina lo tamali. Me lea, ia aga lele tue lau telenga tugia. O na o leo le a wau, fio maya, fai masui, fai se, wha mtalanga, wheka malanga.
E tal tonu le ua o motu papa le suinga ula nai le vasa. Ia ua fo ile fale tautu na si ia le tuitonga. A ua le alo pei ngā malie. Na fōlinga mai e le maua pei tai ane ina ua manino le sila. Ua a toa ona whamunianga. Sa fotu la fai, ele ese lo sa, ese lo wa. Lea sa e fō lau lava, mai e a mia tumutumu maunga o e a mia puna vai o manuia, a leo matou inumia whaftai. Whapese matou whamtalanga Samoa ine me ane o matou le whaaloalo. Matou tu la ingungu, a wale whaaloalo lea. Lea na momoli mai a inga lua, o whale toi o malai tau ave, fui fatu malai tau ave, ia whapea fōi malie mwai to e lau ia e tainane whale mautu ngangiangi. O malai to tofi ia o le afiafi le nei a inga lua. Whawhetai ua pale u mātou pale ua ula u mātou ula. Vi ia le tua, safotu la whai, o lautala, o lau lea tala. Le lima se lautala le whaifo ai lau launga, ma ia e manatua, o lautou finga, e te whaatunga pa ulia le tala, a o whaia le tau, manuia le tatu tai au. Whawhkai sa le aula. Ma lof kalai. Ia sa o ale, au whakokanga sa le aula. E kasi ale mea ngo ka ngofo le punga. Ia o ke le foi palalau mea nga whai wai kai ka makuli o le mea papa. Au ka ua ia kasi le mea ngo ka ngofo ai. Whawhkai le ka pua inga. O ulava, o e lea. Ka ko ke pui pui. Le hewa sumai. Le fionga i le. Le li miska. Ia langa o mea lava e masangi ai. Sa le aula, o leo e whakalai e whai mafonga molio. O le fionga i le li miska, ma le masiofo e whapea fo i le pa ia le whai ngā malanga. Ia, si mea whakauwaa lea e ku i leo kanga. Ia, e whakau ai se ka askurimi kai au. Ia, o ngai leo le mngako e le i kai umar ka kupo. Pea ngō mako whamaruru aku, se kaimi o sa ngō foi leo le sunga le parikele o lo whai mapule o ngai pō. O ngō le fionga i le, li pali o le. E le miska ma le malu e le whai ngā malanga. Ua mga o fia whiku muli o le. Ai, e manguia lava ngai pō, ma ngō fuafuanga upa whawhikai. Hei, hei! Hei, hei! Ya, wa uma ya, wa tu taula ya, fitalenga ma, saudara le fea fi o mana tu foi tatu ave uta pe upa fai whalemonono ya ingal tai. Whawol tatu programe, ele o toi umil tatu por kalame. O le fidi o le me fa pege, a mi se matu e tau fai e fa, mo le tatu o le lenga le due fatas. Ya malolo nsa, dela kau fa. Hai, whawol tatu va, le po, manatu la ia leo le sa fa tau mo le fa loalo. O le siva Samoa, telenga ya fiu, mal pai e rai ngali ya ole te milenei o lo to si va mo sauni mai a mai alea ona o bala au tu le fica pa tele ma suga fa fe ngainga e su mai e fai se fa e auto au le fica fa na ia le lei pa mai le no fo afio mai le fica fa na so mai le to mal si va mo afiu au le to mulin balanga fi mai le fica pa tele mal pai e la fica luenga le tua na fai o to au fai se talo e fa maluia e le tato tofi fa olioli ya ona tato walu lolea umar si vasa bor telenga ya fiu mo paia la ngali so mai le mo telenga ya tudangi mo le paia mau rungo so la tu ai nga tupu le fa mo mole ya fionga patele mo le paia lo feka renga su mai fa se talo va to mo le fionga ya fanana fa e o to au tato sui me no fo do mai su mo lo feka renga fa mo mole mo mi e fanana o to au mo mi e fanana lo tu va mlianga ya su mai foi mbale te malanga le su kala u vale toa me fa e o toa ao ile le su me le se malo ya su ole ya male fionga ile se malo lo malo ya su kala pega ya sui su mai su teo fa e o toa ao la le lo ya la toa tu le makle po ai la va se solo to pa ia fi fa ya sa unanga e fa maluia fa le o se talo mo le fionga fa nana.
le atua, o le mātou au nanga e whaatau wa. A o lo mana ua o mai ai ai mātou te whapa ia la mātou au auna lo mātou atali lo mātou uso. Whanana Efeso Collins. Pa ule tano ele nei tama Samoa, tama lelei, tama toanga, tama matala. Ia pa uai le anga maluo sangato Francis. O le mea iai le feita ngai ia au mai Efeso le whaalfani. Mea o iai le vesi ia au mai ele upu i mawaianga ia toa pele tai. O mea iai le feita ngai au mai le laufonga fia ma le salani i le lofa ma le whaalfani. Le tamae whaamania ia Efeso, whaatoa lona loto, uli lona tino i pei o mātou, ai ia mataala le ngangana e tautua mo Samoa i Aotearoa le tua e te whaia me te tele ia i mātou whaatauwaa bato ia Efeso le tamā i li anga lo tamā li anga e tiu whaamatala o ai a o tā pena masauni i le nei ngaluenga whapa ia te ia e lowanganga le tamā ma le alo, ma le anganga pa ia. Amen. Whakatea te lo whioma pātene pesi supe whawhenga le whioma i sea malolo malo. Tai molo tu tembi. Ea pe ao upole le fiafi manuia whaiva. E si o no lau tu whamanianga pa ia. Tarenga fiu lo vandole nei mal whalalo. Ia o ke mangaku, o le ale koe kukuloasa ma kou whamkalanga. Lea ua kele upui mangu ai kiki upui mala. E momoli lau whawhikai ma lau whamalo, i lea fionga ia pali, o le fonga o le pō, le fionga i le kausamanga. O ngā o le ai se vai pangoa o Samoa e le io o iai. A inga o whanganga, mai ai sa vai, ia whapea foi upolu ingisi o a inga o longa male au Collins. A e singa mea la i kiki a le moloko sila fia moloko mamlama. Le anga o le ka ngaka molonga a inga, o le ka ngaka malonga whasingo manga. O ngaka leka ukala o fiu malosi mai sili sa vai. Ai o ke lea ki koa whai ngā mai sa ki koa. Le ala lenga mako mai ai lea fiu anga e fiu ai keo. O au o lea kari o keo. O si vai pangoa la le fia wha malama lama. O lea ua kou sila fia wanga waru aku i lunga o le net ma kusikusinga. Le ki ngāo o whanganga kulou malonga ma o Colin. O tiou Colin, le ka male o Efeso. O tiou Colin, o longa ka ma kau ili Colin. Kau ili mai i iwa. Ia ai Colin mai i malie, pe o moka i whailoa. A si vai pangoa leo ki fia wha malam lama. O ngā o le ki ngā o le grandmother o whanga ngā le ki ngā o long ki ngā, o le alo keo, i kua i sakoa, lea a lainga mako wo mai, lea o ke makai mai ai a lea kua whai ngā. O le alo kangaloa whao whaguu, ngā usu i le alo keo, le kengengo i a te maima, po i e maima, o ngā maua lole o loko mau, loto mau, she's the youngest one o le family. Le kua a le ki ngā le ngā o wha ngā lea. Mo le sila fia ma le iloa. Pe ango whaku leo kou mālamalama le siku. E kou ke leo mālamalama i le vai sua lea. Le ala leo le mako o mai. A o sakpa i kea o le kupuanga ngā o le ka mao wha ngā. O ke musu lai ka la kufua le mako ngawha i sakpa i kea. Le mea ngā lainga o i a kangaloa ngā mau ai le ka mao le grandfather. O Efeso le ingo le toi ina.
o le whāngau le akangaloha, a o le wii foi, le anga whai poi le alo o keo, le sao ngā o le ngor kamalea, ngā whaai ngoa e long ki ngā, i le ngor long kama o Efeso, o le whai fe au wha maongia le mekisi Samoa, sa whai fe au le koe inga malolo makua sa whewa i Samoa, ia o ngā malolo mai le sakpaikea, le lango maua i ngei, i whonga piapi, i sakpaikea, ia, o le wha mamanga ngā, ngei umil kala, pa ia masao Samoa, lua a ingo Samoa, lai kau ave, a ingo sa male koa male a ingo sa kua, ia uma ka kou Samoa, kasi a ka kou peong whikaleilau, o la si mea loe, wha mangingo aku, o le mau ke i male whi au, o le a whionga li sea malolo i a suiva i teo, o le whai au, o le whai lele, le fio le wha le fio li i male mapu, i e wha peong fua male kuanga fua, male a sale upor, a uau fia, le la whain mako siwa, o wha peale, sa uanga la hulian mare koa, wa mako fia o, ai wala au lopa ni ilo oa, o fia. Langa o le iri tau sala, e uso suiva aia, ma le tau sala, le whale kua, o la uli male toa, o le kengi o lalokea, le fionga ia lalokea, o le fionga ia kawangu whai ngā, ia po le fionga ia fasili, o le alo kuli au pupu, i le kongo, le fionga le uswali male kei ali, kei ngange foi, a inga sa male koa le makua ia ukuia, ia kei ngange foi le lagi malu manungu fuasu, le ingo ai maroa lea, le foi ke ngai, whakafa mangongi o kausala, ia ma upu ia ke oe, ia le alakau, ia upu ngā le soho, sakpaikea, sili, palauli. Tailo to fa lo mo to fa tupu fa lia le fa wala fa ga fa na mo fa moi sambola tu no pele ele ai lava se ngona e manatu fa tama i po ia mama malu o lo tatu vanu lo foi a te talo pa li o te talo sangatu lo to mo lalo a ma wala wa no fa mole fa pupu o mai tatu sa no ngam feta lainga fa mole a faiola umi fa pene ta peta to sfulu ana ni va veao a le fa moi ia ta se fulu o umol ta to po melea la trenga tuilangi ia la nga fekata o to nga tai to i mai alo a bodole nei a mai a tuilangi ona so mai le mal le fenga ya mangele mal pai so la to ai nga va tai la gore o le po ia le pe o sa ngo ia pali se sa o leia o la so ngai io le po ar so nga kupe
I re ko ingi upu. O le siva le ka walaku. A wai whenka i le kamare arure. Ka wanga. Aro wa fingere la ke ngofo. Ia le ra whape ai. Rea makari si mako siva la kiki area. Vasa. Vasa. Oe la longa mai au po la e opo ai oe ia Efeso. O le la e siva i. Pau are o le kupe o Samoan. Lima se rau a makari mako siva. Hei, hei, hei. Mai ka tu fa boy ta do bokra me le po no fionga mangele mal pai so tu ainga a lo to va le nei fa mo le fio mai a ftai mo tu mai ya Efeso ya fana na mo fa boy a mai ala fionga ya mangele so me le mo fionga va fusanga mal Pacific sector le tu party na le party den fa ta mo lo to fa boy fa mo le yeah. Pastai mo le amanoa, e pe fa na sa noa ia le sunga ya pali. Ia o tele upo le tele o tupe a matai le ipu. O le panana Efeso Collins. Fa malulu watu. O le afio mai o mangele. Mau mai lo a inga palitaunga. So soani atu i lo tau mawhai. Panana basa Gabriela ma Salemo. Ia manuia lau wha moe moe. O le a matal matou siva i le afe tā la. Sauia, ia mai a, kawa whionga. Io so tu ai ngali ma lombo lo to sa le ve no vengo va fusanga lo to lo le nei ma ale so mai le ile ma le nga ta ala mal pai la inga mai pupua ma fa lo sai lava pali o sai me nei o le siva Samoa ale Pacific Women ale Labour Party a fai o se tina e ke mafuta le Labour le Pacific sector ia fa mole mole al matou siva nei siva so soani ia fa nana o na fa nana i tonu al sector al Pacifica
Malo whaaloalo lava o Mary Ann wa fusuanga le tau tala whaftai. Mo le pai al tātou pōla ua ta pena al tātou vai malu al tātou t-shirt, whai la wana yanga iatu. Tau au mai lau t-shirt, ia, ma tātou wewaiwa malia le nei a fiafi, ta ala ma al tātou ainga mai popua a whaafunga mai, o lo tau taimi le nei. Ta ala ma al tātou ainga popua, ale ai, ma la watu lau whenga, ia, so mai tuara whenga te Muhammad pa ia lo tātou lo tau ai ngāli i whaamole. Ta kai lawa i lau sunga pali i mo le amungoa. O le siva le la so ngei. Sio ki ngai sau i popua. La ingo ka ala. Le la ngā ua yeile i ngalo le. Io la inga sa ka la. Io a wa ia. Le fio ka ala mo le mako. A inga fo i la inga sa kuala mo le lako maupu. Ia fai se mako siva. O ngol ka mai kai leo. O singi fia. E soa fai a le makai a vasa i popua. Ia, kako ainga i popua. Ia, mai loe. Pen kako siva. Ia ia maka le siva ma koi popua. I le afe ka la, ka kailava. Tai la malos. Ia o tātou ai popua. Pai rai ngai pua mo lo tau wha tamali. Ma lole, a ma lo si le whenga te Muhammad pai rai ngali. Ia, o lo tau taimi le nei, wale o te mamau ai umal tātou por karame. De o te mamau, wha ngana i al wha ili mo nei minute o te tō le nei pō. Ma lo e lau, sunga le mane koa. Ma ngako leo o umang whaku kao le moka ngai le whanekanga loa. Wa malama fo i le liki kai le pupulo le kinga o le kengi o masinga awele. A wapa ia whaka ko oko mama malu o le kai au manaso. Ia o le ala o le kurai. I le ngei aso. Ia o se soangi. O le li le o Harry. Ia ke le i o le ngā ruenga le fionga ia whanana sa whai ai. O lea ua mangaku ai. Whafkaikele lava whanana.
Paulava le kakalo ia manguia le wha moe. Ka kou ku ulu mo le kua. Au e ke popole. O le a vea oi ma. Pasifika mua o le meia o le ka kou. Au ki la ngai ia a whapele o ka ofi wha maruru aku. Ngā singa me alafa whakawa ia le amaka le afe ka la. Ia o Harry sau mai le pā. Ia o le vai e. Ia e maise fori ko kere o le mako uu. I pāngei, ia, kako, siva lea, marakaruaru whapkai. Tele o pitono. Ea, au te le manatu fo ina ia whapito manu ia tasi. E le leia fiafi. Ai, o i lato umana e isuafa pero tu fonga iai. Leo wa si o lato ao nisi na o tama whanau o tātou o tulu wane pa ia whionga i tamali. Ea, le la tātou woile tawalunga o le tātou po. A uma le tawalunga lea. Ona tuu leo le avanoa se i whaisa tātou si vavave mo tātou mafuta lai titi. E iei le wha moe moe. A awhale tu lai se fulu. Ona tapunia lo leo le tātou wha moe moe. Lua se fulu lo te e se fulu. Te puni le le tātou wha moe moe. Awha se fulu. O le tātou avanone nā pera tu ina mai le nei whale. Ia wa te tau wai ono tātou tu ua le no whanga nei. Me lea tawalunga o le alo iai le paia le ainga o le whionga ia whanana lea wa mari mai le whitalaiga ia le ngoi whaia le tala le tātou tawalunga ia o te tonu voi o le tātou tawalunga a toa lea tātou umalava o le a tātou sisiva i le nei po ia o lea le ale fel tato tawalunga o le wa musu mai te lai ngale ngoi ina ia batu se avono e fai e lava le siva Samoa a ia manai o nalo uma lo lale na tawalunga lo le tato fa mo le po ma fa lo ia mi mara te ngale ngoi Ao alo sa mo ele kamafkanga le desert. O le nga mai ele masio for la ule mali korku pe fa ele usiva. Ia ele I lo ele auri kai minga mongo mai ele kupe. Ia le ele mako au loku o le nga oi ma sa le mo man ngofalo. Le la vea ia na Efeso mafia. E au loku ia makoi o I ranui sen malaki, ma mesi sen Paul. Kusala au lak ka ma fale nganga. Au la kouma mo e falongo ka. Ia. O le la a makar mako siva kama ia faidi a mai se me kuku anga se fai. O le ke kusi le anga mai afe kala le la makar mako siva. Mai le au loku mai o sen Paul le mai I. Yeah.
mai se la fa le tua. Talenga le ngoi, ia, o le atu e whaingata le whaaloalo, le talenga le ngoi mena ionalo, ia, ua le au ngā auta le pōma le whaaloalo. A whakailawa I lau sunga o le palikele mo le amungoa. Le ala whaile mako siwa. Au mai seo mako a ingai pōpua. Whapea foi seo uso mai whakausi. E ngau whapea lea. A ualu lesi a ku lesi. Ula ulofa whapiko. Ai sili pe a whai pese siwa ka maiki. O le mea foi la ka oki ko fia siwa. E la le wala o koai le ngā whaaloalo ka ko whairi. Ia, pa sau pa sesi mea maloho nga ia. I ka ko siwa I whaftai. O mai la besu yo tato po ya e piano fa yatu afas fulu tai milena le fa tu langa tau no tato tu oi fa le no no wingala a umal tato tau lunga ora tu atu tato fa I tata tu pese babe tala le bono ai mai la panga ya fa ngale fa ngai na 5 minuto ga to toi se fulu lo minuto afas fulu tu malo lunga malanga mo walalo fa umal tato wa fiafi le mena tato tawalunga le po la ungo aute le fionga ya fana na de la fio mai e sa ya wala mini to e sangole I lautanga wani to e lofa moripo ya te oe ya fio mai ya tato te siva fatas ma le fionga ya fana na umalo lea watu lole le bonot fa ili fa fi tato mai laupanga tato fia I lava se ia o lava I le lata I le afors fulu. Ma fa lalo fa ili fa umi mal tato peso tato tawalunga. Te maia.
whaatai pa ia i ai ngai fia, e o tau tu te tele mo tu tau langi, a mei se o pelenga le whionga ia whanana, wa fuai le whaaloalo, o tau walunga ai le nei po, mo le tele atu le whaavitai. To manatu sa mona tu no peleo le o tolo to matu pala pala. E lei poi se langona ia jau. O le au to e faia seisi la unga le nei po le ai. Le wa o mo na pale atu le. E nga le ngoi e fai mafonga o le fionga ia fana na. E mai se foi o le filetua ia vasa. O ia le ainga e mai se foi. O le komiti fa foi o tapenanga le lei a fiafi o la matou upu le na. Pa wale o la utitalo a o le ase a leu, o le a foi se vaivainga o le leia fiafi, tau mawhai na ia wha tonu folaula tātou por kalame, o na o wasuasu atu lea me malu i puenga. O upo e masane ai tātou, o le ale mai o le tautai, e iai le teime se se ai, la nātu yama. Matu atu sa moa ia te oile nei a fiafi, awane ngalo, pu ele luata ma whanana, post lunga o lau Facebook, post lunga o le Instagram, ia tae au tātu sepulu ma le lua, o le a whaitau likes, o le tangata e tele ana likes, tangata le nā le amanu malo, tickets e lua, e malanga fua i Samoa, ma to e fo i mai, whamanatu a whailava, e tele i le stala tautuana, le sitala oe mo le whainga palota, whaileola o palota, o i lava e te filifili iai, lea ua whonga i nātu, Efeso, whanana Efeso, o le tātou sui le nā mo le tātou pureno, tātou kansalam ka tātou local board, ngā umana whonga i nātu, lo vātasi mai foi sunga i a whale le sā, lo ta mo e mai manu rewa, whai lau whiriwhiringa. Whai e lau whiriwhiringa, o i lawa e ave e lau whātu tuanga. Ia, mai a te au, lo whatele atu sa moale atu no pele, e le manatu e awharos fulu male lua, o le taimile nā, o tau ena uma tātou mai nei whaapule mole, ana tuatu whaili, le sunga ya wei na me se fo stau mo mapu ti nga mai tato pese vave sa ili lau panga fai o tato au fai o vai se tu lo ngot poloa o malole na tato lulu lima le fa to fa mo le via viva tai
Foi a puta malolo ino aina